Cynllun gawn ni lansio ddoe, dweud y gwir, yma yn yr Eisteddfod, sef cynllun darllen yn well, llyfrau ar prescripsiwn ar gyfer Iechyd Meddwl, sef y dafle ma'n rei ar y bwrdd yma. Cynllun ydi o 37 o lyfrau, os dwi'n cofio'n iawn, sydd wedi cael i'w dewis a'i dethol yn arbennig oherwydd bod nhw'n lyfrau cywir, dibynadwy, yn sefydliedig ar dystiolaeth meddygol. Feder fod o help i bobl sydd yn dioddau o nifer o wahanol anwylderau iechyd meddwl, neu pobl sydd eisiau gwybod sut i gefnogi ffrindiau, teulu, neu rhywun sydd eisiau dallt dipyn bach mwy am y maes. A dwi'n meddwl bod mae eisiau talu teyrnged, dwi'n meddwl, i bawb sydd wedi bod yn ynghlwm ar holl weithgareddau sydd wedi bod yr wythnos yma ar y thema yma. Dwi wedi bod mewn sawl sesiwn yn hun yn trin ac yn trafod iechyd meddwl a sut mae byw gyda chyflyrau felly. Felly mae'r sesiwn heddiw, dio ddim am dimensio sydd ar y posteri dwi'n meddwl, ond ni'n canolbwyntio bach mwy ar iechyd meddwl heddiw, a dwi'n falch iawn o gyflwyno y panel i chi. Ar y chwith i mi fan hyn mae Manon Elin. Mae Manon yn un o sylfaenwyr gwefan meddwl.org, a mae hi'n mynd i sôn bach mwy am y wefan honno. Mae gen i drips i'ch ymhenni fan hyn. Mae hi ar hyn o bryd yn fyfyriwr doethuriaeth yn Adran y Gymraeg yn Aberystwyth. Wedyn mae gennym ni Dewi Wyn Williams sydd yn wyneb cyfarwydd i ni yn gynulleidfa eisteddfodol yn ddramodydd, yn gynolygydd sgriptiau, ac wrth gwrs yn enillydd y fedal ddrama 3 gwaith, dwi'n meddwl, Dewi? Un waith, dim ond un waith, oce. Methu, mae'n drwg gen i mewn ffynhonnell un anghywir, fake news mae'n rhaid. Ond yma heddiw yn arbennig fel awdur y nofel Madi sydd yn ymdrin â pynciau o anwylderau bwyd a bita felly. Ac dwi'n siŵr bod dim angen cyflwyno Angharad Tomos ar y pen yma'n hyn, a'r awdur ar ymgyrchydd wrth gwrs. Ac yma heddiw fel awdur yn fy nagrau i nofel sydd yn ymdrin â'r thema yma hefyd. Dwi'n credu mae'n rhywbeth... Dwi'n meddwl, gallu helpu gyda unigrwydd o ran... Mae'n rhywbeth chi'n gwneud eich hunan. A mae'n hefyd, os chi'n gallu ymgolli mewn nofel neu unrhyw lyfr yn gyffredinol, mae'n rhywbeth ydi hangfa falle, os chi'n gallu mwynhau gwneud hynny. Felly ie, dwi'n credu mae darllen yn gyffredinol yn gallu bod yn help yn llasol. Ond ie, bos, yna ni'n bai, ydy. Tas ag yn ei blant, os ni'n bendant yn gwneud siŵr bod nhw'n darllen lot, achos mae'n hangu chyrwelion hyddi o'r byd, a hefyd syniadau gwahanol bobl, bod nhw'n ffuglen neu'n ffeithiol. Neu rhywbeth tebyg i beth i ni, sydd wedi bod faction, ti'n chyddi, beth yn ffeithiol ar ffuglen felly. Hwna bendant, sy'n byd gwell na darllen na. Darllen a gwrando gerddoriaeth na'r ddau beth, sy'n ni'n dweud wrth bob plentyn wneud. Ie, dychmygwch byd heb lyfrau. Ac fel person sy'n fwy mewnblyg, efallai bod fi'n ffeindio darllen yn ffordd hawdd o gyfathrebu. Pen da chi yn darllen, mae'r awdur yn siarad efo chi a mae'n broses breifat iawn. Os a Dewi, profiad Dewi fel dramodydd, ond y profiad i fel dramodydd oedd eistedd drwy eich drama chi yn y peth gweithio erioed nes i, achos mae'r ymateb yn dorfol, ond mae'r berthynas mewn rhwng llyfr ag awdur yn llawer mwy preifat. Am Madi, yr ysgogiad i sgwennu, y profiad o'i sgwennu fo, gan feddwl am yn thema ni o be oedd y profiad o ran dy lesiant di allan i wrth o sgwennu. A'r ymateb ti wedi cael gan ddarllenwyr, adolygwyr? Wel, mi gychwynnodd y nofel ymhell bell yn ôl. Mi gollis i'n hanner cyntaf i Anarexon ar Fosod pan oedd hi'n 2 ar 20 oed yn 1981. O'n i'n abodlus o 11 oed ymlaen, ac oedd hi'n y coleg yn normal ac yn ei brifysgol dros ffordd felly. A wedyn, oedd o'n efo'n gilydd o chweched uchaf, chweched ar flwyddyn gyntaf yn coleg. A wedyn ges i lemon oedd o'n ei rôn ganddi hi. Ac o'n i'n methu dall pam oedd pethau'n mynd yn dda. A wedyn, darganfod, fe oedd i farw fwy ar 20 oed, nid oedd i mam i ddau flynyddoedd wedyn, cruel to be kind, cos oedd hi'n gwybod bod ti'n wedi farw. Ac o'n i'n gwybod, so, ie, gafodd y fi, cos oedd ddim eisiau i fi fynd drwy'r profiad o hi, beth dwi'n ddisgrifio yn y llyfr fel hynna'n lafiad araf. Ond does na ddim cysylltiad o gwbl rhwng Liz a hwn. Eblaw darn y allan yn y munud, sydd y benod gyntaf.
ond yn seiliedig ar y profiad yna, dyna sbardunodd y beth, o'n i'n methu deall y cyflwr dyd i wir. A wedyn nes i wneud lot fawr ymchwil, nes i siarad o lot fawr o ddoctoriaid, onedig arbenigwyr oedd yn cyfadda, gyda llaw oedden nhw ddim yn arbenigwyr ar y bwnc. Arbenigwyr ar y bwnc, achos neb wedi'n neddol yn ddeall o. Mae'n gyda'r salwch meddwl neu bythefnos nôl ar newyddion, prif newyddion Prydain, oedd o'n dweud na eitha salwch genetig ydy, so neb yn siŵr iawn beth i o. Dwi'n yn siŵr am pam maen nhw'n cychwyn, pam maen nhw'n stopio byta, a pam maen nhw'n ail gychwyn yn llethrennol dros nos. Os neb yn deall yn iawn y cyflwr dde. Ond, a wedyn, sgwnes i'r ffilm, a wedyn mae ffilm dweud i gwir, jyst yn defnyddio o'r holl ymchwil i'w ganran gof. Ffilm, y stori fer dweud i gwir, i'w twtio'r gwyneb dych chi'n y bon. Ond, does na ddim gysylltiad o'r gwbl rhwng yn ffilm a'r nofel, dim ond rhywbeth llythrenol am bod i frawddeg. Rhwng y seithiatryd yma digwydd. Ond cymeriadau gwahanol, sefyllfa wahanol. Ond, ia, y thema ydy hunaniaeth y gwrs, chwilio am reolaeth mae anorexia yn byd, sy'n diwedd am hynny, mae pobl yn gytuno ar hynna. Unig beth ydych chi'n gallu reoli ydy'ch corff, pan mae'r byd o'ch cwmpas chi bod o'n deuluol, neu byd addysg, neu beth ydych poeni chi, neu colli reolaeth arno fo. Ydych chi'n methu, ydych chi'n trio cael reolaeth ar yr afreolaeth yn y byd o'ch cwmpas chi. Dyna di o'n y bon, ond gai bwysisio, does ddim cysylltiad yn gwbl rhwng teulu Liz a'r ffilm na'r nofel o gwbl. Achos ddim am eithaf di'n byrenu, dyna'n byd teuluol yn yr ystyrna. Dwi dal yn gwybod i'n heddiw'n iawn be achosodd ei Liz. Ond dyna, ia, trio ddeall yn eisiau yn y bon. Mae'n jyst allan yn sydyn, ia, achos mae hwn yn brofiad gafodd Liz, nes i ddall wedyn, pan oedd hi'n gwrando ar stori. Dim yr union brofiad, dwi wedi chwyddo nhw wrth gwrs, ond dyma lle wedi cychwyn. Oedd hi'n gwrando ar y stori pan oedd blentyn, sydd wedi ffenol ar lawr, lle yn 7 oed yn ysgol gynradd. Ac ati o'r profiad yma. Dyna lle ro'n i, yn eistedd ar lawr y dosbarth, coesau wedi croesi, breichiad i plygu, yn gwrando nastyd ar stori gyfarwydd, yr un yma ferch brydferth denau honno, nath gyfarfod tywysog. Honno roedd y slipar wydr yn ffitio mithroedd fel croen Celtigen. Honno brododd y tywysog a byw'n hapus am weddill ei hoes mewn byd o liw a llewenydd, blodau'n yr ardd ac adar bach yn canu. Ond, wrth i'r stori fynd rhagddi, roedd geiriau myd yr athron yn doddi i'r pedair wal. Ro'n i'n gwrando, ond ddim yn clywed. Dychmygaeth fy hun, ond mae hwn oedd ei phrofiad hi, dychmygaeth fy hun yn sefyll ar y miw dibyn ac yn edrych i lawr, y reit lawr i'r gwaelodion. Lledydd ymreichau fel pedalwyd i fy nghoes hoelio, a nadlu'n ddwm, teimlo aer oer y môr yn cosi'r ysgyfaint cyn cain llygaid, rhoi un o'ch unau dawel a paratoi i neidio. Neidio ma di neidio sut bydodd yr awel yn ddieithgar tu ôl i'n rhyst. Neidio a marw, fi'n 7 oed. Mi gall y profiad na fod ar y miw dibyn, a fi'n defnyddio'r dibyn wrth gwrs trwy'r peth. Ia, so dyna lle ddoth y syniad am y peth o brofiad personol felly. Mae'r cwynhad eitha unwaith, o'n i'n gweld y codi cerig fod nhw'n gau, lle dechreuaeth y draed mewn o. Achos dyna dwi wedi gwneud bob dim o'r rhan ddi dwi wedi sgwennu digwydd. Sgwennu si am rhywun cael breakdown, diva y drama, am dwi'n nabod rhywun gath breakdown. Nes i sgwennu am rhywun ffilm marathon, a fi sy'n rhywun marathon, ddim dyna amdano fi oedd i, dwi'n byth amdano fi, fel dweud o John William, ac eto nid ym fi di, ond dyna sy'n bob dim i mi wedi cychwyn, na rhywbeth i digwydd i rhywun fi'n nabod neu i mi fy hun. A dylanwadau, cymeriadau yn etifeddiaeth llenyddol ni. So ti'n sôn dipyn am wrth fynagrau lle ddoth y nofel a galla be oedd yr ysgogiad i'w chreu hi? Wel, dwy enghraifft dwi wedi cael yn ystod y mywyd o gael ynghau mewn sefydliad, un o carchar a llall mewn ward meddwl. O'n i'n cael mynd allan o'r ward meddwl, ond oedd o'n ddwy enghraifft o gael yngharcharu, ac o pawb yn dweud, uwch, da chi'n sgwennu, da chi'n carchar o'n da chi mewn ward ysbyty, mae chi'r cyfle perffaith i sgwennu, pen da chi'n isio sgwennu dim byd. Dydy'ch dad meddwl chi da chi'n mewn do. A wedyn mae hynna'n rhwystredig i awdur bod gynnar o'r amser ar rhyddid, ond ddim yr amodau meddyliol. Ond wedi dod o garchar, ysgrifennu si yma o hyd mewn cynddaredd,
Ac wedyn wedi gwella o'r iselder o lenedigaeth nes I sgwennu'r gyfrol yma. Mae sgwennu dyddiadur yn un peth, mae sgwennu nofel yn rhywbeth wahanol, gynnach chi'r hyfdra I gyhoeddi fo, wedyn mae rhaid iddo fo pwy sy'n eisiau gwybod eich meddyliau mewnol chi. Ond y syniad ges I, o'n eisiau cyfleu'r profiad ac eisiau sgwennu amdano fo, ond nes I feddwl, wel, falle bod yna merched eraill, merched mewn llenyddiaeth, a mi nes I ddechrau o helef, yn canu helef, trwy cymeriadau Tywyll Heno, prif gymeriad Tywyll Heno, Kate Roberts, y gerdd I Gladys Rhys, yn W.J. Griffith, a Monica, nofel Saunders Lewis. A wedyn nes I feddwl, beth swn i'n hel ein I gyd, a reid nhw'n yr un ward a gweld beth sy'n digwydd. Ac doedd o ddim yn syniad mor wellgo hynna, achos o'n i'n ffindio bod gynna I rhywbeth eitha cyffredin efo nhw. A dwi'n credu na cyfeilliad Saunders Lewis I sgwennu Monica oedd trio cyfleu drygioni eithaf mewn person, lle bod William Spencer Elin wedi mynd ar ôl Theo Memphis fel person oedd yn dod allan ohoni yn Gristion, ond mae Monica ar yr eithaf arall. A mwyaf ni'n darllen y nofel, mwyaf ni'n meddwl, wel, hang on, illa bod yn hon. Res yma reit ddilys, dim eisiau plant, mae yna deimladau cryfion, a wedyn oes I nabod I reit dda drwy gyfrwng y nofel. Ac dyna oedd yr ysgogiad tu ôl I hon. Sut brofiad oedd o I sgwennu? Ie, mae'n anodd dweud, os oedd o'n gatharsis neu fideo, ond o'n I wedi cyfnodi rhywbeth, a dwi'n falch bod fi wedi gwneud, achos mae yna bobl wedi ymateb iddo fo wedyn. Dwi wedi cyflwyno y nofel I fy nain, cof am fy nain Elizabeth Ann Williams, na ddaeth adra. A reswm am hynna, pen oedd hi'n tua'r un oed a fi yn hon, a ddi ysbyty meddwl a ddoth I ddim adra. Ac mi ath I ddim bach, ac oedd hi yn ddim bach yr un cyfnod a mam Caradog Pritchard. Ac o'n i'n meddwl, mi roes I mam Caradog Pritchard yn gymeriad yn y nofel, ac o'n i'n meddwl tybad be fydda'r sgyrsia. Ond oedd hi marw 2 blynedd cyn y genedigaeth hi. A dwi'n mythnod I galw hi'n nain, jyst mam dad o'n i'n galw hi. A doedd o'n neb yn sôn, oedd hi jyst I bod yn ddim bach de. Ac dwi'n meddwl yn aml petai hi yn byw yn y genedlaeth yma, fydda bethau wedi bod yn wahanol de. Y stigma yma o ddarll. Ti'n barod I rannu darn o'r nofel? Fyswn I byth di meiddio sgwennu fo, o'n I bai bod fi wedi bod yn herges o werth sy'n ysbyty Gwynedd. A I ddweud y gwir, dwi'n meddwl sy'n I gallach, swn I ddim wedi mynd yna de. Oherwydd bod na ddoctoriad Saesneg yn dim unrhyw syniad o anghefndir I fel Cymraes. Wedyn, o'n i'n siarad efo Cymru ar y ward ac oedden ni'n teimlo'n aml, da ni'n gallach na ddim, da ni'n dall yn gilydd yn well na maen nhw'n yn dall ni. De. A dwi wedi cymryd y teitl wrth fynagra I o gerdd gan Parry Williams. Mae'n dweud, wylais unwaith ar obennydd, dacrau llanc o feddwl oed. Wylwn am fod rhaid i'r diwdod wrth fynagra I. De. Ac dyna oedd yn nodweddi'r iselder y crio parhaol yma. A wedyn mae Dr Cysig yn dweud, maybe you'd like to share with us what the poem was about. O'n I wedi egluro bod fi'n licio barddoniaeth. The title is right. You translate it as must. Maybe it doesn't quite sound the same. Well, it's a poem about crying. Interesting, meddai'r dyn. Roedd rhaid I mi ymdrechu'n galetach. Who is crying in the poem? Gofynnodd rhyw feddyg asiaidd. The poet. Why is he crying? He is crying on his pillow, but he is not sure why. O'n I mewn dyfroedd dyfnion erbyn hyn. He thinks that God knows that Scotnes must have his tears. Roedd pawb yn dal I edrych arnaf yn ddisgwylgar a dipyn bach yn dryslyd. It doesn't sound the same in English, meddwl. Was it a Welsh poem? Yes. Eglurodd Dr Cysig yn brysio. Maybe I should explain to my colleagues that for you, reading Welsh is perfectly natural, and that you actually read Welsh novels, don't you? And Welsh poetry. Yes. Was the poem a help to you? Well, it was
just reciting it to the other woman. I was just reciting it to the other woman who was trying to remember it. A wedyn dwi'n crynhoi yn heimladau ar y diwedd. Roedd na iron i amlwg yn yr holl sefyllfa. Grŵp o bobl broffesiynol wedi trwyso mewn seicoleg efo wyddor o raddau a rhymddynt, yn ysu am gael deall rhediad fy meddwl, ac eto heb obaith caneri. Tasa mae un Cymro neu Gymraes yn ei nis, neu unrhyw un efo'r hithin o wybodaeth am Parry Williams, mi fydda na siawns o gael dialog, ond do na ddim, felly ofer oedd unig eisiau deall yn gilydd. A gyda llaw efo'r frawddeg, I must explain that is perfectly natural, jyst cofnodi hwnna, dyna'r frawddeg ddewedwyd wrth Ac wrth gwrs sefydlu meddwl.org ar blogio a'r holl ddefnydd o sgwennu ar ffurf wahanol rwan. Wrth gwrs nid ar ffurf faction oedd y gair sy'n ddefnyddio, neu ffurf nofel, ond ar ffurf blog a sgwennu ffeithiol felly ynde. Felly Manon, os ti'n sôn dweud dipyn bach am sut gychwynnodd y blog a'r wefan a sut ydych chi'n cael eich cyfranwyr a jyst yn cyffredinol? Ie, felly gaethon ni sefydlu'r wefan rhyw bron 2 blynedd yn ôl nawr. Yn dilyn cyhoeddi gyrru trwy storon y gyfrol. Felly o'n i a Hedd yn siarad am y diffyg gwasanaethau gofal Cymraeg sy'n gael, ond hefyd y diffyg deunydd ar-lein yn Gymraeg. A wedyn, Hedd gael y syniad beth am greu gwefan. A wedyn, mae wedi tyfu o fyna, felly mae yna le i bobl i gyfrannu blogiau. Mae yna wybodaeth am gobeithio pob cyflwr Iechyd Meddwl. Felly nes i'n trio rhoi llais i bobl i deimlo bod nhw'n gallu rhannu profiadau nhw a darllen am brofiadau pobl eraill sy'n gallu bod yr un mor llesol. Yna hefyd dolenni i gael cymorth pellach, achos ni ddim yn arbenigwyr. Ond mae'n bwysig bod pobl yn gwybod ble i fynd i gael cymorth pellach. A wedyn, o ran derbyn cyfraniadau, weithiau dyn ni'n cysylltu gyda pobl yn uniongyrchol yn gofyn fydde diddordeb gyda nhw i gyfrannu, neu yn amlach yn effeidio mae pobl yn dod ato ni eisiau cyfrannu, eisiau rhannu profiadau, a mae'n gallu gwneud hynny yn dienw neu beidio. Felly mae dyn ni bron dros 100 o gyfraniadau blog erbyn hyn, sy'n dangos bod pobl yn gwerthfawrogi y cyfle i gallu rhannu profiadau a gallu gwneud hynny yn Gymraeg hefyd. Sut fath o ymateb ydych chi'n cael? Mae'n anhygoel y gwir y gwir. Pan o'n i'n dechrau'r wefan, ac ni roed feddwl fydden ni wedi tyfu mor fawr a bydde gymaint o bobl eisiau rhannu profiadau, achos cyn hynny, mae'n sicr do'n i ddim yn mor agored am yn profiadau i, a fi'n gwybod mae yna bobl eraill sy'n felly'n fwy agored oherwydd y wefan. A dwi'n gwybod mae fel Eden wedi creu y crysau i gefnogi ni, a mae'n anhygoel gweld pobl yn gwisgo'r crysau gwmpas y maes. Mae'n gefnogaeth yn dda, Wyt ti i alla cyhoeddi profiadau ar ffurf print? Dwi'n meddwl falle mae mwy o reolaeth gyda chi os chi'n cyhoeddi blog. Falle mae'n gallu bod yn fwy personol. A wedyn falle bod cyfrol yn cyrraedd fwy o bobl. Ond mae'n le dda i fi. Na, mae yna wir. Mae gen i ffrind Lara Rebecca sy'n bydd ar y 15 oed ac dwi'n ddifrifol wael o fan ar eisiau 2 blynedd yn ôl a mae'n drwyddo, mae hi'n blogio lot. Da ti'n nabod i beth ac Lara Rebecca? So chi'n googlo Lara Rebecca, a chi weld i profiad hi. Mae'n anhygoel. Mae'n cael 7 miliwn a hanner o hits ar ei blog. So ti'n gwybod joca hynny ar efo llyfr yn egys. Unrhyw un ohono ni efo llyfr. Yn Gymraeg yn y Saesneg yn 8 miliwn a hanner. Gai o'n cwestiwn yna, dwi... Gai ddechrau drwy ddeud, mae'n meddwl.org yn briliant, oce? A dwi wir yn meddwl hynna. Ond, a dyma'r ond yma, a mae Lara'n cytuno fe fi'n hyn o beth, rhywun sydd wedi bod drwy'r felin fel yn y dweud. Mae yna duedd rwan, a mae hyn yn drist dwi'n meddwl. Mae yna duedd i bobl ifanc hwn feddwl bod salwch meddwl yn ffasiynol yna. Alla'n credu'r beth, ond bydd yn wir. Lle mae rhywun yn gallu dweud, ni'n hapus echddoe, ni'n drist ddoe, mae rhaid bod fi'n bipolar. Neu, god, fi'n obsesiwn o chwarae gitar, dwi'n meddwl bod fi'n autistig. Mae yna fel chwarae cardiau bod fi'n trympio eich gilydd. Mae hynna'n bodoli ar iardiau ysgol.
gyffredin iawn. Be mae hynna'n neud wrth gwrs ydy tynnu o ddiwrth yr hyn sydd wirioneddol yn wael. Achos mae'n difrio'r pethau dwi'n gwir yn dydi. A dyna dwi'n boeni yna. Ond padag dim beirniadaeth ar y wefan o gwbl yna. Jyst dweud mae hynna yn digwydd. A mae yna berig wedyn i ni wedi cyfeiriad hollol wahanol. Cyfeiriad ffug os mae'n dweud ar y lwybr periglus iawn dwi'n meddwl os dwi'n ffasiynol. Dwi'n meddwl, ddim yn siŵr am ffasiynol, ond mae'n broblem bod pobl yn defnyddio termau fel OCD neu bipolar fel ansoddeiriau yn hytrach na fel enwau ar gyflyrau. Ddim yn siŵr am bobl ifanc yn defnyddio sarach meddwl i fod yn ffasiynol. Ma' yna rei, wir sy'n wedi cyfarfod, na wir, dwi'n wir. Lle bod y gair ffasiynol yn falla'n anghywir, ond... Dim ond os ydyn nhw, y peth bwysig ydy bod ni'n trafod ydy. A sy'n rhaid chi na darllen y llyfr, dwi wedi cael pobl yn dod ata fi, ti wedi sgwennu llyfr, a wedi rhyw cod ydi oes, o dwi wedi bod trwy hynna. Beth bynnag sy'n cychwyn sgwrs, de. A wedyn, dwi'n meddwl bod o'n bwysig cymryd bob cyfeiriad o ddifri, a wedyn bod yr hesi efo sy'n angen help yn cael yr help sydd, a bod jyst siarad amdano fo. A jyst i fynd yn ôl be o'n i'n gyfrwng ag yna, y ffaith bod chi rwan yn gallu darllen yn y fam iaith yn dweud, a bod ydy hwnne yn ei hun yn gymorth i bynnag sydd yn sgwennu neu yn darllen bod nhw'n gallu mynegu yn i'w dewis iaith. Eri yn sicr. Pan fi'n darllen pethau yn Gymraeg, mae'n teimlo'n lot fwy personol a agos ato chi. A chi'n gallu neithi'n well gyda be chi'n darllen. Os weithiau, os chi'n darllen rhywbeth yn Saesneg, diolch yn cweit yn teimlo fel eich profiadau chi, achos bod efo'n iaith hollol wahanol. A hefyd yr un peth gyda gwasanaethau Iechyd Meddwl, mae'n y byd o wahaniaeth rhwng cael cymorth yn Gymraeg a chael cymorth yn Saesneg. A mae falle y rhwystr yna, bod iaith yn rhwystr a chi'n cyfieithu popeth. Beth arall, os ofyn